Wel, dyma'r gystadleuaeth gyntaf i ni bore yma ar y diwrnod diwetha, sef gystadleuaeth i'r Trinwyr Ifanc yn adran y Bîff. Ac mae yna, fel welwch chi, llon cilch ohonyn nhw cystadlu. Ac i rai o 15 i lawr, mae'r gystadleuaeth yma. Mae'n gystadleuaeth poblogaidd, mae Martin Sifil dy fi fan hyn o Lanelwy. Ac Martin wedi cael sioe dda yma efo'r David Hampshire. Do, da ni wedi bod yn llwyddiannus iawn, ac yn lwcus iawn. Gathon ni champion y Hampshire down, so da ni wedi bod yn brysur drwy wythnos. Wel, ar dderchog llongyfarchiadau mawr. Ond wrth gwrs, wyt ti'n gyfarwydd iawn ar gystadleuaeth yma, a wedi bod trwy hwn pan o ti'n iau? Do, nes i'n lwcus iawn un flwyddyn nes i ennill y competition, ond mae di newid lot. Ysdal am ond agos da ni'n cael ei judgio trwy'r wythnos, so sut o'n i'n cadw'r Gwartheg yn y stondin, a gwneud stondin efo o'n ei ffeithio'r Gwartheg a bethau fel yna. Ond na, mae'n neis gweld turnout dda iawn o Gwartheg. Ac wrth gwrs, yn y gystadleuaeth arbennig yma, di'r Gwartheg ddim mor bwysig. Ond ffordd yma nhw'n cael ei trin gan y bobl ifanc yma sy'n bwysig, ynddo? Ie, sut maen nhw'n dangos ar ni fel, gwneud nhw sefyll, ac hefyd sut maen nhw'n cadw llygad ar y judge a pethau fel yna. Ie, mae'r beirniad yn dod o'r Alban, yn dydi? Mrs Carol Retty o Aloha yn yr Alban wedi dod cryn dipyn o ffordd. Ac mae'r rhai cael beirniad o safon ac sy'n gwybod ei gwaith oherwydd mae'r bobl ifanc mae'n dibynnu ar y cynghorion yn nhw, ti'n bod, yn dweud, o mae'n neud y job. Mae'n dynes wneud gwybod y job, maen nhw'n trin lot o Gwartheg a wneud lot o Gwartheg i fyny at y seli mawr mae i fyny yn Stirling a cael ail a pethau. Dwi wedi gweld nhw ambell i waith i fyny efo Aberdeens a Charlies a bob peth arall. Ac wrth gwrs fel o'n i gweud eisio stiwr anifel ddim mor bwysig ar ffordd maen nhw'n cael ei trin. Ac wrth gwrs mae ffordd ar anifel o gael ei sefyll sydd yn dangos ei hunan ffwrdd i'r beirniad. Ie, coes yn popcorn a watri a cael yr anifel. Bydd gael clustio nhw ymlaen i edrych yn sparky fel maen nhw'n dweud. Mae wedi dod heddi, ti'n bod, nid yn unig erbyn sioe, mae eisiau trin Gwartheg a bethau, mae eisiau clipio'r Gwartheg yma pan nhw'n mynd ffwrdd i lladd ag ati. Mae eisiau paratoi nhw heddi, nhw ar defed ag wedi gwir. Oes. Ie, na, mae yna lot o waith yn mynd i mewn i. Just dim i at y sioe yma, mae yna lot o waith yn agriculture ei hun, dydy cael y Gwartheg yn iawn at mynd i'r tu lladd a defed hefyd. Mae yna 9 o wartheg fan hyn bore yma, a mae oriau efo'r bobl ifanc yma wedi rhoi fewn i'r gwaith ac maen nhw wedi bod yma yn y sioe. Ac wrth gwrs, dyma ddyfodol y sioe yma, dyna pam a ti'n gweld y nifer fawr o wartheg oedd yma yn y cystadlaethau ac yn dawel ac ati. Wel, dechrau fel hyn rhan fwyaf ohonyn nhw, de? Ie, mae'n pwysig iawn dwi'n meddwl y competition yma, cos hein di dyfodol ni'n de, a wedyn dwi'n meddwl bod y judge rhywun yn gofyn cwestiynau os nhw bi o fo, be mae'n cael ei fita, sut maen nhw dwi'n rwysio fo fyny a pethau fel yna. Ydy, ti'n iawn. Ti'n iawn. Maent yn ôl nes ti ennill y ti dweud? Wel, dipyn yn dod dwi'n meddwl, oedd o'n rhaid i bod down 26, so mae'n 15 years yn gofyn. Mae'n blynyddoedd hedfan. Dwi'n cofio ti'n dod yn ifanc fan hyn efo'r defed ag ati a Gwartheg. Ac o'n i siarad y ti bore yma ar penawdau oedd bod gen ti un hogyn yn yr ysgol fawr, a mae'r un bach yn yr ysgol fach. Y blynyddoedd hedfan yn dyn nhw? Dyn nhw'n blynyddoedd hedfan, ac o'n i'n watcho Tom Osser hynna yn neud y Young Handlers defed ddoe. Oedd. Oedd yna ti ganlyniad yn de, a teithio gatre wedyn mynd â nhw ag ati. Gobeithio. Ie, wy'n gwybod, chwarae teg. Mae'r ymdrech dim jyst yn y sioe, mae'r sioe mae'n cael ei wneud yn de, mae'n baratoi mawr ar ei chyferi. A mam a gyfeillgarwch, mae'r bobl hun sydd efo'r Gwartheg ar defed ag ati. Ti'n bod, mae'n bobl wyt ti'n gallu mynd ati nhw i ofyn am gyngor ag ati. Na, mae'r sioe yma, da ni gyd yn gwneud lot o ffrindiau yn y sioe yma, dwi'n meddwl bod yna'n pwysig i'r plant a'r pobl ifanc yma. So cael cymysgu a da ni'n socialisio lot yn y Royal Welsh yma, mae'n neis cael just ymlacio'n bach. Di'n byd i weld hyn blant bach yma, 7 oed, maen nhw'n gwybod lle mae'r garafan yn dyn nhw. Maen nhw'n gwybod mae pob peth yn y cae mawr yma, ar holl filoedd o bobl. Yn wedig y siop toys, dweud. A le arbennig.
O na, dyn nhw'n eisiau gomod o hael bore yma, gobeithio ddo hwnnw ddim yr i danbed. Na ni. We are very fortunate indeed as a society that we have